Ҫӗршыври ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви регионсенче 16 ҫултан пуҫласа 29 ҫулчченхи ҫамрӑксене ӗҫпе мӗнле тивӗҫтернине пӑхса тухнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Ен, Дагестан республикисем, ҫавӑн пекех Сарӑту, Липецк, Белгород тӑрӑхӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Ингушети, Ҫурҫӗр Осети, Чукоткӑпа Амур тӑрӑхӗнче яшсемпе хӗрсене ӗҫпе тивӗҫтерессипе япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центра 16 ҫултан пуҫласа 29 ҫулхи 966 000 ҫамрӑк ӗҫ шыраса килнӗ. Вӗсенчен иккӗ виҫҫӗмӗш пайне ӗҫпе тивӗҫтернӗ.